Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bir önceki videoda anlatımını yaptığım bu yeleğimin takımı olan patiklerimin yapılışını anlatacağım. Patiğimin bilek kısmında yeleğimde kullandığım modeli uygulayarak güzel bir takım elde etmiş oldum. Takımımızın ölçüsü 1-1,5 yaş aralığı için uygundur arkadaşlar. Takımımı Nako Elite Baby ile ördüm. 100 gram ağırlığında, 250 metre uzunluğunda anti-peeling özellikle birçoğunuzun bildiği güzel bir bebek ipi. Aynı renkte örmek isteyen arkadaşlar için renk kodu 1636. Patiklerimi yeleğimden kalan ipimle örmüş oldum. Kalan iplerimi de bu şekilde değerlendirmiş hem de güzel bir takım elde etmiş oldum. Takımımız hem kız hem erkek bebekleriniz için uygun bir model. İstediğiniz renklerle her iki cinsiyet içinde örebilirsiniz arkadaşlar. Yeleğimin yapılış videosunu bu videonun açıklama kısmına ekledim. Dilerseniz oradan tıklayarak yeleğimin yapılış videosuna ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde kanalımda bebek yelekleri oynatma listesi içinde yeleğimin yapılışını bulabilirsiniz arkadaşlar. Patiğimi ve yeleğimi örmek için 3,5 numara şişler kullandım arkadaşlar. Tabi şiş numarası sizin elinizin sıkılığına göre fark edebilir. Patiğimizi alt tabandan başlayarak öreceğiz. Alt kısmı tamamen haroşa örgüden oluşuyor. Burada kullandığımız patik alt kısmını dilediğiniz bir model için takım olarak örebilirsiniz arkadaşlar. Üst kısımda istediğiniz modeli tercih edebilirsiniz. Sizler dilediğiniz gibi tasarım yapabilirsiniz. Örmek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak farklı modellerimi de görebilirsiniz. Dilerseniz hemen patiğimizin yapımına başlayalım. Patiğimizi örmeye 35 ilmekle başlıyoruz. İlmeklerimizi atıp bir diş haroşa örüp geliyoruz. Şimdi ön yüzdeyiz ve patiğimizin taban çalışmasına başlayacağız. Öncelikle ilmeklerimizi ayıracağız. Şimdi kenardan ilk bir ilmeğimin hemen yanına ayracımı takıyorum. Sonrasında 16 ilmek sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir ilmek de buraya takıyorum. Pardon, bir ayraç da buraya takıyorum. Bir ilmek daha sayıp yanına bir ayraç daha takıyorum. Bu işaretlediğim yerler bizim artırma ilmeklerimiz olacak. Yine 16 ilmek arada bırakıp sonda kalan bir ilmekten önce bir ayraç daha takıyoruz. Böylece şu an 35 ilmeğimizi 1, 16, 1, 16, sonda 1 olacak şekilde ayırdık arkadaşlar. Bu işaretlediğimiz yerlerden artırmalar yaparak patik tabanımızı örmeye başlıyoruz. Şimdi sıra başındaki ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra başındaki ilk ilmekleri ben örmeden alıyorum. Yanında bir tane gizli artırma yapıyorum. Ve sıradaki 16 ilmeğimi örüyorum. Ayracımı dikkat edin alıyorum. Sonrasında şu ortadaki bir ilmeğin her iki tarafında birer gizli artırma yapıyorum. Bir tane bu bir ilmekten önce gizli artırma yapıyorum. Aradaki bir ilmeğimi örüyorum. Bir tane de bu ilmekten sonra artırma yapıyorum. Ve ayracımı tekrar takıp kalan 16 ilmeğimi örüyorum. Elinizde bu ayraçlardan yoksa farklı renkteki iplerinizi halka haline getirerek de ayraç olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrar ayracımı taktıktan sonra sağ şişimi aldıktan sonra kalan bir ilmeğimden sonra bir artış daha yapıyorum ve kalan ilmeğimi de örüp bitiriyorum. İlmeklerimizi
Artışlarımızı daima bu şekilde gizli artırma olarak ön yüzde yapacağız. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi haroşa olup örüp geleceğiz. Arka yüzde farklı bir işlem yapmayacağız. Şimdi bir sıra tekrar ön yüze geçene kadar arttırdığım ilmeklerle birlikte haroşa olarak örüp geliyorum. Tekrar ön yüze geldim. İkinci artırma sırasındayım. Toplam 4 defa bu şekilde artış yapacağız. Şimdi sıra başındaki ilk 2 ilmeğimi örüyorum. Sonrasında bir tane gizli artırma yapıyorum. Ayrıcımı şişimi alıp kalan 16 ilmeğimi örüyorum. Bir sonraki ayrıcıma kadar olan 16 ilmeğimi örüyorum. 16 ilmeğimi ördükten sonra ayrıcımı da sağ şişimi alıyorum. Bir tane gizli artırma yapıyorum ve diğer ayrıca kadar olan sıradaki 3 ilmeğimi örüyorum. Ve sonrasında bir ilmek daha artış yapıyorum. Burası bizim patiğimizin burun kısmı olacak. Bir ilmekle ilk sıraya başladık. Bir önceki ilk arttırmada 3 ilmeğe çıkardık. Bu sırada da 5 ilmeğe çıkarmış olduk. Bu şekilde 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde arttırmalarla bu kısım ilerleyecek. Şimdi tekrar kalan 16 ilmeğimizi örüyoruz. Bir sonraki ayrıcımıza kadar olan 16 ilmeğimizi örüyoruz. 16 ilmeğimizi ördükten sonra ayrıcımızı da sağ şişe alıyoruz. Kalan 2 ilmeğimizden önce bir tane daha artış yapıyoruz ve kalan 2 ilmeğimizi örerek sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi haroşa olarak örüp tekrar ön yüze geçip devam ediyoruz. Tekrar ön yüze geldik. Sıra başındaki ilk 3 ilmeğimizi örüyoruz. Sonrasında bir tane artırma yapıyoruz. Ve devam ediyoruz. 16 ilmek örüyoruz. ...16 ilmek arada ördükten sonra burun kısmına geçiyoruz. Ayrıcımızı sağ şişimize aldıktan sonra şimdi bu ortadaki 5 ilmeğimizi 7 ilmeğe çıkaracağız. Kenarlardan birer tane artırma yaparak ilerlemeye devam edeceğiz. Bir tane gizli artırmamızı yapalım. 5 ilmek örelim. Ve bir artırma daha yapıp bu kısmı tamamlıyoruz. Yine 16 ilmek örüp sıra sonuna doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi bu aralardaki 16 ilmekler sabit arkadaşlar. Hiç değişmiyor. Sıra başında, sıra sonunda ve sıranın ortasında artışlarımızı yapıyoruz. Aralarda sabit olarak 16 ilmek örüyoruz. 16 ilmeğimizi ördükten sonra yine ayrıcımızı alıyoruz. Sağ şişimizi alıyoruz. Kalan 3 ilmeğimizden önce bir ilmek daha artış yapıp 3 ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Böylece 3 defa artırma yapmış olduk. Şimdi arka yüzümüzü örüp geldikten sonra bir artış daha yaparak patik taban çalışmamızı artırma kısmını tamamlamış olacağız. Tekrar ön yüze geldik. Son defa artırma yapacağız. Bu sıraya 4 ilmekle başlıyoruz. Önümüzdeki 4 ilmeği örüyoruz. 2 4 ilmekten sonra bir gizli artırma yapıyoruz ve arada kalan 16 ilmeğimizi örüyoruz.
16 ilmeğimizi ördükten sonra ayracımızı sağ işimize alıyoruz. Burada en son 7 ilmeği çıkarmıştık. Bu sırada da 9 ilmeği çıkarıp devam edeceğiz. Bir tane gizli artırmamızı yapıyoruz. 7 ilmeğimizi örüyoruz. Yedi ilmeğimizden sonra bir artırma daha yapıyoruz ve son olarak bu kısımda ilmek sayısını 9'a çıkarmış oluyoruz. Ve arada kalan 16 ilmeğimizi örerek devam ediyoruz. Sıramızın sonunda 4 ilmek kalana kadar 16 ilmek örüyoruz. Kalan 4 ilmeğimizden önce son bir defa artışımızı yapıyoruz. 4 ilmeğimizi de örüp bu sıramızı da tamamlamış oluyoruz. Böylece patiğimizin taban kısmındaki artırmaları tamamlamış oluyoruz şu ana kadar. Şimdi arka yüzü de örüp gelelim. Patiğimizin taban kısmındaki artırmaları tamamladık. İlk sıradan itibaren sayarsak 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş haroşa örmüş olduk arkadaşlar. Patiğimizi örmeye 35 ilmekle başlamıştık. Şu an şişimizin üzerinde 51 ilmeğimiz var. 4 sıra kenarlarda ve ortada artış yaptıktan sonra 51 ilmeğe çıkarmış olduk. Şimdi 3 haroşa diş boyunca herhangi bir farklı işlem yapmadan örelim. Yani bu kısımdaki haroşa diş sayımızı 8 haroşaya tamamladıktan sonra eksiltmelerle patiğimizde devam edeceğiz. Birlikte 3 diş haroşa daha örüp geliyoruz. Toplam 8 haroşa diş örerek patiğimizin taban kısmını tamamlamış olduk. Şişimizin üzerinde 51 ilmeğimiz var. Şimdi bu ilmeklerimizi 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Yani 17, 17, 17 olacak şekilde ayıralım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Bu şekilde 3 eşit parçaya ilmeklerimizi ayırıyoruz. Şimdi bu sıradan itibaren bu orta kısımda eksiltmeler yaparak ilerleyeceğiz. Kenarlardaki 17 ilmekleri sabit bir şekilde 17 ilmek olarak öreceğiz. Bunlara hiç dokunmayacağız. Orta kısımdaki 17 ilmeğimizi her defasında iki kenardan eksiltmeler yaparak en son bir ilmeğe düşürüp bitirmiş olacağız arkadaşlar. Sıra başından 17 ilmeğimizi örerek başlıyoruz. İlk 17 ilmeğimizi örüp geldik. Ayracımızı sağ şişimize aldık. Şimdi önümüzdeki 2 ilmeği sola doğru, kesim yönü sola doğru olacak şekilde kesiyoruz. İlk ilmeğimizin yönünü çevirip ikisini birlikte örüyoruz. Bir ilmek eksiltmiş oluyoruz. Şimdi ortada 13 ilmek öreceğiz. Kalan 2 ilmeği yine birlikte alarak buradaki kesim işlemini tamamlamış olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ilmek ördükten sonra kalan 2 ilmeğimizi bu defa kesim yönü sağa doğru olacak şekilde, yani ilmeklerimizin bu kısmından değil soldan şöyle şuradan birlikte alarak örüyoruz. Ve ayracımızı takıp kalan 17 ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Kesme işlemlerimizi devamlı ön yüzde bu şekilde yapacağız. Arka tarafta herhangi bir farklı işlem yapmadan ilmeklerimizi haroşa örüp geleceğiz. Her ön yüzde bu orta kısımda kesme işlemimizi tekrar edeceğiz. Şimdi arka yüzü de örüp tekrar ön yüze gelip devam ediyoruz. Tekrar ön yüze geldik. Bu sırada ikinci defa kesme işlemi yapacağız. Sıra başındaki 17 ilmeğimizi örüyoruz.
17 ilmeğimizi örüp ayracımızı, sağ şişimizi aldık. Yine aynı şekilde bu kısımda ilmek kesim yönü sola doğru olacak şekilde ilmeklerimizi kesiyoruz. Bu şekilde 2 ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Ve arada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ilmek örüyoruz ve kalan 2 ilmeğimizi kesim yönü sağa doğru olacak şekilde bu şekilde kesiyoruz. Ve kalan 17 ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Böylece birlikte 2 defa kesim yapmış olduk. Şimdi kesimlerimize aynı şekilde devam edelim. Yani kenarlardaki 17 ilmeklerimizi sabit bir şekilde örelim. Her defasında ön yüzdeyken bu ortadaki ilmeklerimizi kenarlardaki ikişer taneleri birlikte alarak keserek devam ediyoruz. Bu orta kısımda 3 ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde örüp geliyoruz. Patiğimizin orta kısmında 3 ilmeğimiz kalana kadar her iki taraftan eksiltmelere devam ettik arkadaşlar. Şimdi son bir eksiltme yapacağız. Buradaki 3 ilmeğimizi tek ilmeğe, bir ilmeğe düşürüp sonrasında bilek kısmıyla devam edeceğiz. 17 ilmek örerek başlıyoruz. ...17 ilmeğimizi ördük. Şimdi bu 3 ilmeği tek ilmeğe düşüreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Sıradaki 2 ilmeğimizi ilmeklerimizin solundan şöyle şu kısımdan birlikte alıyoruz. Birlikte örüyoruz ikisini. Örmeden aldığımız ilk ilmeğimizi diğerinin üzerinden bu şekilde geçiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar buradaki 3 ilmeğimizi tek ilmeğe düşürmüş oluyoruz. Ve geri kalan ilmeklerimizi de şunları artık çıkarabiliriz. Geri kalan ilmeklerimizi de örüp tamamlamış oluyoruz buradaki eksiltme çalışmamızı. Şimdi bu sıradan sonra üzerine 2 diş herhangi bir işlem yapmadan haroşa olarak öreceğiz. Sonrasında patiğimizin bilek kısmını oluşturmaya başlayacağız. Şimdi arka yüzü örüp gelelim. Sonrasında 2 diş daha haroşa örüp oradan devam ediyoruz. Kesimlerimizi tamamladıktan sonra üzerine 2 diş daha haroşa örüp geldik. Şu an örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sırada bağcık deliklerimizi yaparak ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdi sıra başında ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yanında bir ilmek örüyorum. Sonrasında bir tane doluyorum ve sıradaki 2 ilmeği ilmeklerimin solundan birlikte alarak örüyorum. Sonra bir düz örüyorum. Bir tane doluyorum ve 2 ilmeği birlikte alıyorum. Başa dönelim. Bir düz ör, bir tane dola, 2 ilmeği birlikte al. Bu şekilde ilerleyeceğiz bu sıramızda. Bir düz ör, bir tane dola, 2 ilmeği birlikte al. Bir düz, bir dola, 2 ilmeği birlikte ör. Sıra sonuna kadar bu sıralamayı takip ederek ilerleyeceğiz. Ve sonda kalan bir ilmeği de örüp bu sırayı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Bağcık deliklerimizi oluşturmuş olduk. Arka yüzde haroşa örerek devam edeceğiz. Şimdi bilek kısmında, patiğimizin bilek kısmında bir süre yine haroşa olarak öreceğiz. En son model uygulaması yaparak bu bilek kısmını tamamlamış olacağız. Şimdi bu ördüğümüz sıradan itibaren sayıyoruz. 10 haroşa diş olana kadar örüp geliyoruz. Patiğimizin bağcık deliklerini yaptıktan sonra üzerine 10 haroşa diş daha örüp geldik. Şu an örgümüzün ön yüzündeyiz. Model kurulumuna arka sırada başlıyoruz. Modelimizi arka sırada uygulayacağız. Çünkü bilek kısmımız bu şekilde kıvrılarak kullanılacağı için model uygulamasını arka tarafta yapıyoruz. Dediğim gibi örgünün ön yüzündeyiz. Şöyle arka yüzü çevirip baktığım zaman buradaki son haroşa dişten sonra bir sıra düz örgü örmüş
gibi gözüküyoruz. Bu uygulayacağımız model toplam 6 sıradan oluşacak ve ilk 2 sırası düz örgü olacak. Şimdi bu bir önceki sırayı arka yüzde modelimizin birinci sırası olarak sayıyoruz. Bir sıra düz örgü örmüş olarak sayıyoruz kendimizi ve şimdi bu yüze geçtiğimiz zaman, yani ön yüze geçtiğimiz zaman bütün ilmeklerimizi ters ördüğümüzde arka yüzde 2 sıra düz örgü örmüş olacağız. Ve sonrasında modelle devam edeceğiz. Şimdi bu yüzde, ön yüzde bu sıramızı ters olarak örerek tamamlıyoruz. Bu sıramızı ters olarak tamamladıktan sonra bir sonraki sırada şimdi modelle devam ediyoruz. 2 sıra düz örgü ördük. Üzerine model uygulamasını şu şekilde yapacağız. Sıra başındaki ilk ilmeğimizin yönünü bu şekilde çeviriyoruz, düzeltiyoruz. Eğer sizin ipi alış yönünüzden dolayı ilmekleriniz zaten bu şekilde gözüküyorsa tabi herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bu ilmeği arkasındaki ilmekle beraber iki ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. Sıradaki ilmeğin yönünü çeviriyoruz ve iki ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. Bir ilmeğin yönünü çeviriyoruz. Arkasındaki ilmekle beraber onu düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar yapacağımız işlem bu şekilde olacak. Bütün ilmeklerimizi böyle bu şekilde ikişerli ikişerli örerek bu sıramızı tamamlayacağız. Bir sonraki sıraya geçtiğimiz zaman ilmek sayımızı yine aynı sayıya çıkararak devam edeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar ederek örüyoruz. Şimdi sıra sonunda kalan bir ilmeğimizi de örüp bu sıramızı tamamlıyoruz ve bir sonraki sıraya geçiş yapıyoruz. Bu sırada ilmek sayılarımızı tekrar aynı sayıya, yani 35 ilmeğe çıkaracağız. Sıra başındaki ilk ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bir sonraki ilmeğe geçmeden önce şu aradaki şu gördüğümüz şu ipi bu şekilde sol şişimizin üzerine alıp bunu düz olarak örüyoruz. Ve sıradaki ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bir sonraki ilmeğe geçmeden önce bu aradan sol şişimizi şöyle batırarak bir tane ilmek çıkarıp bunu düz olarak örüyoruz ve bir ilmek daha düz olarak örüyoruz. Bir kez daha yapalım birlikte. Aradan sol şişimizde bir tane ilmek çıkarıyoruz ve bir sonraki ilmeği de yine düz olarak örüyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleteceğiz. Sıramızın sonuna geldiğimizde ilmek sayımız yine 35 ilmeğe çıkmış olacak. Böylece iki sırada model kurulumunu yapmış olduk. Şimdi üzerine iki sıra daha düz örgü örerek bu kısmı tamamlamış olacağız. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Arka sıraya, bir sonraki sıraya geçtiğimizde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Böylece iki sıra düz örgü örüp geliyoruz. Modelimizi uyguladıktan sonra üzerine 2 sıra düz örgü örüp geldik. Şimdi bu sıradan itibaren üzerine 2 diş haroşa ördükten sonra tamamlamış olacağız. Kesimini yaparak patiğimizi bitireceğiz. Bu sıradan itibaren 2 haroşa diş olana kadar örüp geliyoruz. Son olarak patiğimizde 2 haroşa diş örüp geldik. Model kurulumunu böyle arka yüzde yaptık. Kesimi de yine arka yüzde yaparak patiğimizi tamamlayacağız. Örerek kesme tekniğini kullanarak ilmeklerimizin kesimini yapıyoruz. Şimdi sıra başındaki ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında bir ilmek örüyorum. Örmeden aldığım ilk ilmeği diğerinin üzerinden bu şekilde geçiriyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir önceki ilmeği diğerinin üzerinden geçiriyorum. Sıradaki ilmeği örüyorum. Bir önceki ilmeği onun üzerinden bu şekilde geçiriyorum.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi kesip geliyorum. Böylece kesimini yaparak patiğimizi tamamlamış olduk. Giyildiği zaman patiğimiz şu şekilde kıvrılarak kullanacağız. Bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Şimdi buradaki ipimizi dikiş yapmak için biraz uzun bırakıyoruz. İğnemizi takıp geliyoruz. Ön yüzde dikişimizi yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ön yüz dışta kalacak şekilde patiğimizi kıvırıyoruz. Şöyle şuradan dikişimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi patiğimizi ön yüzde şu tırtıklardan karşılıklı olarak olacak şekilde dikişini yapacağız. Şuradaki haroşa kenarlarımızın tırtıklarından karşılıklı alarak dikişimizi ön yüzde yapıyoruz. Bir bu taraftan, bir bu taraftan bu tırtıkları karşılıklı olarak alarak dikişimizi yapıyoruz. Şimdi taban kısmına kadar bu şekilde kenardaki tırtıklardan alarak dikişimizi yapmaya devam ediyoruz. Taban kısmını da yine sizlere göstermek istiyorum. Bu kısma kadar ilerleyip gelelim. Patiğimizin taban kısmına geldiğimiz zaman yine aynı şekilde şöyle şuradaki iplerimizi karşılıklı alarak dikişimizi yapacağız. Ve iç tarafta ipimizi sabitleyip bitirmiş olacağız. Patiğimizin dikişini de bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi iç tarafta veya dış tarafta herhangi bir kabarıklık olmadan muntazam bir şekilde dikişimizi de yapmış olduk. Şimdi son olarak bağcığımızı da yaparak patiğimizi tamamlamış olacağız. Elimize uygun büyüklükteki bir tığımızı alalım. Tığ ile çok kolay bir teknik kullanarak basit bir 3 boyutlu bağcık yapacağız. Şöyle ipimizden 1 metre kadar diyeyim. Şöyle 1 metre kadar bir tarafa ayırıyoruz. Bu şekilde öncelikle sabitliyoruz. Şimdi şu alttaki ipten bu şekilde tığımızı geçirip zincir çeker gibi alıyoruz. Şöyle parmağımızı bu alttaki ipimizin altından geçirelim. Şöyle şuradan bu ipimizi alıyoruz. Bu şekilde bağcığımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bağcığımız istediğimiz uzunluğa gelene kadar böylece devam ediyoruz. Bağcığımızı bir miktar örüp geldik. Şöyle hemen ölçüsünü de vermek istiyorum sizlere. Şu an 38 santim oldu. Kenarlarda düğüm attığımız zaman boyu 35 santim civarı olacak. Şu patiğimiz için yeterli arkadaşlar. Şöyle şu şekilde düğümler atacağız. Şimdi bu tarafı da sabitledikten sonra deliklerimizden geçirip patiğimizi hazır hale getireceğiz. Son olarak bağcıklarımızı da yaparak patiğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şöyle güzelce fiyonk yaparak kullanabiliriz.
Bilek kısmını da böyle bu şekilde kıvırarak kullanıyoruz ve modelimiz ön yüzde, bilek kısmında bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten yapılışı kolay. Yeleğimiz ile takım güzel tatlı bir patik oldu. Şimdi patiğimizin diğer tekini de aynı şekilde örüp geliyoruz. Patiğimizin diğer tekini de tamamladıktan sonra takımımızı hazır hale getirmiş olduk arkadaşlar. Şöyle yeleğimizle takım güzel bir patik elde etmiş olduk. Şöyle yakın plandan detaylarını bir kez daha sizinle paylaşmak istiyorum. Bağcıklı olduğu için de çok kullanışlı bir model oldu. Takımımız 1-1,5 yaş aralığı için uygun güzel bir takım oldu. Yeleğimin yapılış videosunu bu videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan tıklayarak yelek videosuna da ulaşabilirsiniz. Böyle bu şekilde takım halinde dilediğiniz renkle kız veya erkek bebekleriniz için örebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip yorumlarınızla kanalımı desteklerseniz memnun olurum. Kanalıma ücretsiz olarak abone olarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yeni bir örgü videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.